Moge to dec, tará Buzidong kobza goijjé buli hoór, Mongdo kobza goijjé buli hoór. Zendilla niki Hamase Israilore marer, hár ekkán maror bodola mare Israile ki gorer? Accept gorer. Ói añárar manúic edún moijjé, añárar manúic edún gaiyel óiye, falana din, falana thaimot, añárar zaga yián añárattú hári loi félaiyé, yián elan gore hone sorkare. Lekin Moge elan gorer de ki añára dec kobza goijjí, añára mane ki Borma yó loi félaiyí, añára mane ki Mongdo yó loi félaiyí, Buzidong yó loi félaiyí. Lekin yián Bormar hókumotor torfóttu elan no gore. Buzá zar de ki, yián óilde tará nize elan goijjé de. Ar ítara sine Islamor tarik, Islam zan de de yiánore no báfe de yián ítara sine. Islame zan kengori lom fore de, zan hon zagat lom fore de yián tará sine. Mar bái ókkol, zeddúr Min Aung Hlaingore no dhora, yíattú boro bec e ARSA re dhora. Huiyót mare Mog fok ói giyé de, Mog kalle perecani ói giyé de. E ARSA ibá zedin military loi mili giyé goi. E ARSA r zimmadar zibá asé, military r inti e ARSA join kella óiye de. Mog bagir inti join kella no. Mog bagir inti zodi e ARSA zodi join óito, e ARSA zodi Mog bagir inti join óito, oinno 180 group loiyóre e ARSA loiyóre ki forok? Hono ekkán forok no óito ar. Onora gom gorí buziba hotá gín. E ARSA 16 lóti 24, prai 9 bosór foijjonto saito Mog bagi loi join ói faitto ki no faitto. Tará sini faijje. Duwá ducmonor mukabalat mare choice háre goran foribo. Uba Mog, ibáttu hókumot nai, ibáttu kuwot nai. Military ttú hókumot asé, dec asé, kuwot asé, power asé. Kot maze Kuran loi hander guzori. O Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar muúntu, onorar hádem Shobbir Ahmed, part 350 nombor part loiyóre cumar óilam. Te part yíanot mare añára kessú dorhari hóbor hoiyó nai. E ARSA r cánot mare kessú tarár kalguzari hoi deháiyum. Jong ibát mare tará hoddúr hissá loiyé. Ar jong ibát mare tarátti hoddúr mane ki song song óiye, hóti óiye. Toi yínor cánot mare kessú onoráre part yíanot mare buzáiyum Allar waste. Ar kessú part onoráre Middle East or hóbor hoiyum. Ar kessú Butidongor ehón hálot soledde hálotor babote kessú onoráre hotá hoiyum. Mor báinol, aró kessú Bangladecor kessú hálhali hoiyum muhajir kemor. Toi aikká foriyó kessú hálot onoráre hoiyum, Allah zodi hoba dóile part yíanot mare. Mor báinol, ullé cúrur mare onoráre añí hotá hoiyum de, e ARSA loiyóre mamala ibát mare Bormar Min Aung Hlaing loi Mog loiyóre maramari dedde boktot e ARSA yó maramari ibát mare hissá loiyé. Lekin e ARSA ye hissá loiyé de tará government or torfótti, Bormar army r fokkótti. Toi yar fore Moge hissá loiyé de tará personnel or torfótti gaga. Lekin Mogor bútore duwá tinnúa sontrasi group asé, ín beggúne miliyóre Mogor inti join óiye. E ARSA Bormar Min Aung Hlaing dunúa ek torfótti join óiye. Yían mare onorá ekkán ciz buzí loiba cúndor goríyore, e ARSA r zin niki main zimmadar ókkol asé, main commander ókkol asé, ín ze báiye kalguzari der, ciz ín onoráre bái íbar zubanot no, añár zubanot mare onoráre buzái diddi. Lekin ciz ínot mare hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, onorá research goríba, analyze goríba. Ehón aiyí añára buzí sai, e ARSA kiyólla hissá kiyólla loiyé jong ibár mare. E ARSA ttí to gaga Dunó ducmonore maran foitto. Duwá boli, uggúa boli loiyóre maramari dite óile faribó né? Lekin faribó, uggúa boli íbattí duwár bolir ebbere homgán eddók foijjonto kuwot táhon foribó. Toi ARSA military tiyóre join ói hissá loiyé, yíanor mare kessú añárar báiyain obus ókkole buzí nofaré. Bokto ibát mare ARSA ttí military ti noói gaga maran foitto. Ar ziín niki ARSA r opposite asé, oinno sontrasi group ókkol, igíne ARSA ttí ehónor boktot mare añára zendilla Mogor ttí join óiyere military loi difa gorir, ehónor boktot mare ARSA ttí yó añárar ttí mili, Mogor fúañti mili ki goran foitto? Difa goran foitto. Ze mamala gín or mamala gín noóito aziya añára onarar sáte. Edún maincór jan giyé, takriban jan zaiyé dé bútore 4000 de 5000 maincór jan duniyattú giyé goi. Toi mor báinol, jan igín zaigói dé íntu wapes no aibó, lekin asé dé ín keéngorí jan no zaibó? Báfan fore dé cis yían. Giyé dé íntu giyé goi, zeto rohomor zulum gorí faijjé goijjé. Lekin asé dé manúic ínoré, giyé dé ínor nani keéngoríyore ítarare marattí zulumottí basaiyón. Ehón yían báfan fore dé añárattí. ARSA group ibá acanok military loiyóre millé, beci báiyain de confuse ói táke, beci báiyain de hoódde ibá gaga, dunó ducmonoré maran foitto. Onaráre añí yían hoitó mone hoódde ki, ARSA zodi dunúwar loiyóre difa goríbillá, ARSA ttí dunúwar bútore asé dé kuwot takot eddur no táileyó 50% foijjonto táhon foitto. Yían kiyólla hoilam dé? Dini Islamor tarikoré onará só, dini historyre só. Historyt mare onará ki lok faiba? Jong zodi kuffaror ínti, zodi mumenor ínti jong zodi cúru óde óile moidanot mare, hár jongot mare kuffarottí tadad beci. Lekin kuffarottí tadad beci óileyó jong zite hone? Islam. Kiyólla? Islamottí kuwot no lage, takot no lage. Islamor kuwot edde takot ki? Amantu billah. Ze niki Allar uore iman aníbo, mukammol iman anonor sáte sáte manúic íbattí Allah pakor modotor yekin ói zaibói. Allah modot goríbo de yían híbar dilor bútore 100 mare 200% foijjonto ekrar goríbo. Toi Islamor tarikoré zodi saá de óile, jongot mare Islamor fokkottí hom, kuffaror fokkottí beci. Hoçé 313 wa sába Islamor tarikot mare foilla cúrur jong ibá jonge Bodor buli hoó, añára sini. Lekin mor báinol, jong ibát mare kuffaror tadad házaror uore. Toi híndilla aró zedúkun onará jong ókkol kitabore kúliyóre só, hár jongot mare 10,000 kuffar, musolmanottí 1000, híndilla mane ki 18,000 kuffar, musolmanottí 1800, no guna foijjonto musolmanor fokkottí hom, ducmonor fokkottí no guna bec. Bas jongot mare hát guna, fañs guna híndilla bec. Lekin yían mare jong goredde torikat mare onará só. Nobir woktot mare Rosul sallallahu alaihi wasallame zedún jong goijje, jong inot mare Allah pake gaibor modot gore, firistar nizam loiyóre. Lekin Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame zin niki talim diye kiyamot foijjonto zin de insanollai, hín zara folo goijje, sahabaye keram ókkole folo goijje, tarare odode Allah pake ki goijje? Modot goijje. Yar forettí zara aiccé tabiin ól, tobe tabiin ól, tarareyó modot goijje. Lekin ehón yó Allah pake modot gorer uitarare, zara niki dini hissare mozbutor sáte dóijje, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik, ítarare Allah subhanahu wa taala yá modot gorer, sámme yó modot goribo. Yá yára ARSA group ibá keéngoríyore duwá ducmon loiyóre maramari goribo? Mor báiyain ól, jong ibát duwá ducmon loi maramari goron hoódde mumkin no, impossible. Why? Kiyólla? Duwá ducmonottí kuwot asé de, dunúzonor kuwot milai 10% ARSA ttí kuwot nái. 100% mare 10% lo, 90% kuwot komzuri. Lekin kuwot koum sát no de, koume sirif zubane sát di, kuccu holom loi sát di, kuccu tura fucá loi sát di, kuccu tura cómol loi sát di. Lekin sáhabaye keram ajmain ókkole dine Islamore felaibilla buliyóre, kuffaror kanunoré hótom goríbilla, círikore mithaibilla, hayator zindigit fura di félaiye, finally, ahéri woktot mare, ar bái ókkol, kofon dibilla foijjonto udda ki no accíl, kiyá no accíl. Onora báfi so. Añára ziín niki modot gorír, na Allah pakor hókumor bútore, na Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore. Mor bái ókkol, sample, Allah taalar hókumor bútore keéngorí, aññí hamaidde fucá uwá hálal ne háram, aññí nisini, kiyólla? Añáttu to háram edde hálal forók gorí fare de elóm íba to añár bútore nái. Lekin duniyabir elómore hár halotot maa edde baf, rictadar, zoror sáte foráiye. Ziíne fori faijjé. Aziya añáre malikor dini elómore, Kurani elómore, háram edde hálal forók gorí nofaré de yían, forók gorí fare de yían nicíka, forók gorí nofaré de yíanoré cíkaiye. Forók gorí nofaré de elóm íba óilde duniyabi elóm. Duniyabi elómot, honó kitafot, duniyabir kitafot, under class lotik 12 class foijjonto, grade 12 foijjonto fore. Yárfore graduate ói bade, yárfore to unit mare za. Eén uggúa kitab onora comment ot mare añáre hoiyóre aiyó, ze kitafot Allah taala hediyat raikké de yían. Yían mare buzá zar, Allah subhanahu wa taala hediyat sirif dinor sáte Allah pake raikké de. Dini elómor sáte, imani mehenotor sáte, kurbanir sáte, mujahid sáte. Mor bái ókkol, ehón añára ze fucágin modot gorír, fucágin háram ne hálal sinibilla añárattú imanor mehénnot zorurot. Imanor mehénnot nái de óile háram hálal keéngorí siniyó nái. Yían to failam. Sáhabaye keram ajmain ókkolor fura zindigit ahéri sañs zaibar woktot udda tara kofonor rokom foijjonto udda tarattú no accíl. Góror mare sula 1 mac, 2 mac, 3 mac, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam mare, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor górot mare 3 mac foijjonto, 3 san foijjonto sula no dóra. E nobiye sáhabaye keram ajmain ókkolore jine ka tarika, shadi karne ka tarika, dhande ka tarika, aziya hár ekkán jinis cíkaiye. Tara hár ekkán jinisore nizor zindigit mare apuna manai. Ziyánot Allah subhanahu wa taala fosón goijjé. Tuáñra añár loi razi ói zogói, añí tuáñrar loi razi ói zaiyói. Allahu Akbar. Aró sáhabaye keram ajmain ókkolor mesal, tarar mesal. Tuñí zikká zaiba, tuáñr star aiyé, GPS or nani, map or nani, zendilla icára goríbo, tuáñr fura zindigire, sáhabaye keramor zindigire zehón tuñí follow goríba, tuáñr fura zindigi sóir uore ki óibo? Spend óibo. Mor bái ókkol, aziya duniyabir hon fonnát mare Allah subhanahu wa taala wada goijjé hó. Duniyabir fonnát mare zodi Allah pake wada goríto, onora añára koumor bútore 60-70 bosóror dormiyanot, koum ibá zulum hádde 75 bosóror dormiyanot, zedún siyasotdar, elómdar, doktor, mastor, lawyer, engineer, zedún namin, aziya ítara goijjé de hárkot igín, mor bái ókkol, koume ze platform ot mare aigiyé goi, ítara goijjé de hárkot igínor mehénnot, meherbani buzá zar. Mor bái ókkol, dini elómot Allah pake wada raikké, duniyabir elómot wada no raké. Yíanor mare kúlasa buzí farir añára. Duniyabi elómot Allah pake wada goittó, koum 72 bosór foijjonto lati gucá no háito. Koumor bútore elóm fori no fare de ítarare rakó, fori faijjé de ítarar zoriya. Agar ítara e zodi be elóm óito, koum e halotot no foóñsito. Mor bái ókkol, ehón e RSA group ibáre modot goríbilla buliyóre, kiyé zubane modot gorér, kiyé tura cómor loi modot gorér, kiyé holom loi modot gorér, kiyé tura fucá loi modot gorér. Sáhabaye keram ókkolor modot, añárar modot. Modot hon rohomor? Halali. Sini faijjé. Ar duwá ducmon loi fight goríbilla Tarattí homgán ducmonor mukabelar mazé 100 mazé 50 percent ARSA ttí kuwot ham foribó. Onora amol goijjó. ARSA Bormar Min Aung Hlaingor fokkótti kiyólla join óiye de? Ziín main zimmadar ókkol asé, óito fare ze báiye buzar, íbar kuccú hotár uore, inai onorare añár opinion or torfóttu hoi dahár. Íbaye hoódde, ARSA zibá niki ehón soledde war ibát, Borma loiyóre, military loi, Mog loi, ibát mare somojdar ól, elómdar ól, siyasotdar ól, gom gorí buzí faribó hotá yá. Duwá ducmonor mukabalat mare, duwá ducmonot mare, ARSA na Mog loiyóre join óibo, na military loi join óibo. Yían mare oinno ziín niki gun group ókkol asé, koumor hátiyaror party ókkol asé, ítara háre choice goijjé? Mog bagire. Lekin yían ítarar hakikot. Gom gorí amol goijjó. Ítara choice háre goijjé? Mog bagire. Yían ítarar hakikot. Ítarattú choice háre gorán foittó, ehón onora buzí faribá. Rohingyare 72 bosór sakkar nani gúradde, bolor nani maredde, fankar nani gúradde, koum íba honnúa? Buddhist, Rakhine, Mog. Amol goijjó hotá. Rohingyare 15 percent, 15 percent Borma Min Aung Hlainge zulum goijjé, 85 percent Moge zulum goijjé. Mog igín no, tarar zedún generation giyógoi, fottí zone hissá loiyé Rohingyar koumor uore zulum goijjé de yíanot. Hozorot Nuh alaihissalamore 950 bosór tobligi goijjé nizor koum ókkolor uore. Hozorot Nuh alaihissalamore fottí generatione fattór maitto, fattór mari, fattór mari dhufai felaito. Hozorot Jibril Amin ai bade wapes tuli loito. Sirif buzíbilla hoiddé mar báiyainol, hoçé nobi, hoçé añára am gunagar. Sirif yían buzaito saidde, ho generatione maijjé de Hozorot Nuh alaihissalamore. Tarfore yó, ya bari ilahi, añár ki ham? Hodde tarare dawot de koumore. Onora buzí faron. Yar forottí Rohingya igínore tarar generation by generatione time to time zulum ókkol goijjé. Gañrator bútore, ziyólor bútore, iskulor bútore, héndilla personalot, héndilla tarar ziín niki detention asé ínot. Góror bútore fore zaire opinion. Rohingya ókkolor izzotor uore, malor uore, janor uore. 85 percent, 85 ya khainu. 85 percent zulum goijjé de íba óilde Mog. RSA ye to choice goijjé. Kuccú bolot ókkole hoódde ki RSA ye bála choice goijjé. Yían mare buzí sai mar báiyainol. Duwá group, uggúa Mog, uggúa Borma. Hókumot hár? Min Aung Hlaingor. Gom gorí amol goijjó. Mog hókumot, hókumot nai hono. Mogor hono hókumot nai. Mogor zedún raci ókkol asé, zedún minister ókkol asé, beggún Min Aung Hlaingor gulam. Beggún Min Aung Hlaingor andarot mara ham gorédde. Gom gorí amol gorí onora. ARSA ziyán báippe, yían mare koumor faidalla báippe, añár opinion onorare buzai de mar báiyainol. Añár koumolla tuáñra ham goró de óile tuáñrar fokkótte hotá hoiyum. Añár zatolla tuñí awaz tulor, tuáñrar fokkótte hotá hoiyum. Añárar ham óilde yían. E mozolum igínor saás zetókkol asé, háyat zetókkol asé, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loi hár woktot mozolum inolla moron foijjonto, ahéri saás foijjonto, li wajhillah, Allare razi goríbar niyote awaz tuliyum. Mar báiyainol. Yían mare mar hozorotol, kuccú báiyainde, sar, mane ki, óito fare tarar dilor bútore cubá asé óibo. Tuáñr business hoóde YouTube. Mar báiyainol, zarattí aññí así de decót mare rictadar asé, yáto foñjja asé, fusár goríso. Ín añárar danda no, mar báiyainol. Ín tuáñrar yó zimmadari, añára zendilla zimmadari adai gorír, héndilla tuáñrattú yó adai gorí faram foribó ki. Lekin tuñí yían no táriyo, tuñí asó de yían zindigi, tuñí goró de yían zindigi, yían zindigi no. Añára mumenor etobare rictadar, kuni etobare rictadar no óiliyo, Hozorot Nuh alaihissalame zehón Allah pake hoódde, "Ai Nuh, kistir uore sowari ói zogói." Zehón sowari ói giyói, kisti start gorí do. Hétono mare tañár family member, tañár fua Kenan. Fuaye bafor dawotore saf tor fore inkar gorí félaiye. Ya Allah, añár ahal, añár fua. Allah hoódde, "Ai Nuh, hobordar. Second time tui zodi tor kuni rictadaror lofzore zodi estemal goror, toré nobir lisottí haçi felaiyum. Kiliyar buzá zar. Dini pathot mare kone ricta no sole. Zonom dok tuáñr bafe, tuáñr maye. Dini pathot mare imani ricta. Mar benol. Zendilla añárar hók, tuáñrar yó hók. Ciciyano. Tuáñrattú awaz don foribó. Utaráre fusár goijjó. Añára ekdin hamain din loi, Allar rahámot, Allaye hár ekkán zorurotoré fura goré, alhamdulillah. Beci bái indor demagot yián guzorer de ki, ibá to fucá hamar de YouTube ottí. Añárar ekdinor tolob YouTube e fura 4-5 mac uddá di no faribó. Lekin kuccu fucá añára fai. Gom gorí fúniyo. Kuccu fucá añára fai. Fucá egin añára use gorí né, náki ar zonoré di? Yián onoráre hon no fare. Zaá diyum, den háte dide óile, ban háte hoi no faran foribó. Ban háte dide óile, den háte hoi no faran foribó. Yián personal, nizor loi malik loi yián mamala. Onorá buzí faijjó buli acá gorir. Ar beci bái indi, demagot yián bogoraiyó, fura to business eçé YouTube ot. Bagor lesore dórile, zendilla eri dile tuáñre hái felaibó. Bagor les dóijjo de, YouTube ot, social media ot mehénnot goron. Facebook ot mare mehénnot gorí faribá, oinno oinno platform ot mare mehénnot gorí faribá, lak lak view aibó. Lekin YouTube ot mehénnot goron hoddé igin, tui ar zonoré copy gorí zodi mehénnot goró, tui honodin koumoré buzáito sodde, koumor mofadolla bafito sodde, ekkán uddá hól gorí no faribá. Yián liki rakíba. YouTube ot mehénnot goron mane ki? Bagor lesore sibi dóron. Eri diyo, hótom. Házar házar YouTuber e try gorí saiyé maincé. Kamiyabi no, adá adim mare platform ibátti zagón foijjé. Lekin YouTube ot mare tuáñr foilla cúrur niyot, razaye moula, ya Allah, toré razi goríbar niyote, añár ekkán zimmadari fura koumor, 60-70 lak Rohingyar, yiánoré sámme rakí, tuñí zehón mehénnot goríba, en en cis ókkol, ziyánor zoriya tuáñr malike kúci ó, tuáñr mane ki zate kúci ó, yiánor mare tuñí duniyat mare tákiyóre, tuáñre Allah taala kamiyabi yó dibo, tuáñr channel ore Allah pake grow yó goríbo, tuñí mane ki duniyar nozorot mare ki boni zaiba goi, piyara boni zaiba goi. Ehón onorá dekór media, social media, politics, siyasot, egin massó bazaror nani. Onorá massó bazaror mare zará bazar goittó zo, taza mas uçé de boktot, nilam dibo de íba eggúa alok dam, íba fayari dam, yar forettí nilam di ói zagói bade zará borat kiniyóre bese, íba eggúa specially dam. Nilamottú baró bec fa. Foilla nilam dedde boktot mare 10,000 dile, zora bicé diba mare 20,000 faida goijjé. Zehón thaim hañsé ai zagói, hañs zehón ói zagói, rait zehón ói ai zagói, hétonor mare nilam diyé de yáttu baró dui guna homi zagói dam. Social media rot aziya ziyán fúnor háli yare dhil ói zagói. Beiman, beiman, beimani platform óiba óiye de social media. Lekí rakíba hotá. Ar hár hotá sóiyi no, mar bainol, hár boktot hoi, duniyabi hár hotár mare dóka baze tuñí ki no faiba? Kamiyabi no faiba. Hár boktot mare bewafai lok faiba de. Mar bainol, yiánolla buli onoráre sirif akkol diye, demagore sóiyi zagat estemal goríba. Golot zagat estemal no goríba. Bála gorí no faror, háraf óile no goríba. Ziyán moronor fore tuáñr fúañti zaibo. Muhábbot, koumor dil zodi tuñí ziti faijjó, social media rot bála bála hotá hoiyóre, tuáñre koume tarikot mare yad goríbo. Honó uggúa zodi tuáñre zodi yad ó, gopsopot mare yad gorér, Allah bái ibáre jonnot nosib gorok. Añára hoi ki no hoi? Falanar Allah taala zindigir guná maf gorok. Allah corminda ói zagói. Dil zitibílla, dilore cínibílla kucíc goríba, ó báiyain. Muhábbot. Ehón aiyí añára, onorá buzí faijjó buli acá gorír. Ó báiyain, añár zimmadari, héndilla onorá fottí zonor uore zimmadari. Ehón mare boiyóre, muúnti kemerar muúnti boi, lait zolai, hodún muckil. Uggúa vidiyo hodún muckil gorí onorár hañsé foóñsan fore Allar waste. Onorá sirif asanor sáte sódde. Baáror awaz, hawar awaz, kuttar awaz, nuais ókkol, guzore de awaz ókkol, hodún cis onorálla buli toiyar gorán fore. Hár ekkán jinis fucá diyóre gorán fore, mar báiyain. Onorátte cúkur gorán foribó Allar hañsé. Ehónor boktot demak diye, tuáñre Allah taalaye tuñí sóiyi gánor uore folo goríba. Hóbor to fottí zone tuler, hóbor to fottí zonor gín fúnor, hóbor beggúnor gín ek dhilla. Mar báiyain, tuáñtte farak gorí faran foribó, sóiyi de golotore. Yián ek dhilla no, yián tuáñr opinion, tuáñr soc, tuáñr choice. Yían mar báiyain bek gorí añára. Toi hotá yián kúlasa onoráre hoi diyí de. Yar fore, mar hozorot ól, Arkanor zobinot military r ín ti ARSA join kella óiye de. Mog bagir ín ti join kella no. Mog bagir ín ti zodi ARSA zodi join óito, ARSA zodi Mog bagir ín ti join óito, 1983 gurúp loiyóre, ARSA loiyóre ki forok? Honó ekkán forok noó tor. Onora gom gorí buzíba hotágin. ARSA 16 lóti 24. Prai 9 bosór foijjonto saito Mog bagi loi join ói faitto ki no faitto. Tara siní faijje. Duwá ducmonor mukabalat mare choice háre goran foribó. Uba Mog, ibattú hókumot nai, ibattú kuwot nai. Military hókumot asé, dec asé, kuwot asé, power asé. Lekin koume ziín niki ARSA re support gorer, ín to dana fanir lai dedde to no, sirif hánar lai dedde. Ziín hátiyar asé, ínor lai koume support no gore. Mar báiyain ól, hátiyar tuñí diyó de íba, zindigi bosór tái no táibo goi. Tuñí diyó de thiañ igín loiyóre kinné de hátiyar íba. Long time or lai, permanent or lai táibo de to no. Hátiyar íbar mare, híbar expire date asé, híbar manufacture date asé, híbar guli kinan fore, híba furaile abbar thiañ don fore, abbar guli fill goran fore. Mar báiyain ól, onora buzón nai ki hoóir? Te ín beggún hátte asé? Sorkarotte asé. Sorkarotte factory asé. Sorkare nize bana, sorkare nize mane ki baáror decotte kine. Te ítalla ARSA choice goijje. Koum zehón aziya divide ói táke, koum sóiyi de golot forok gorí no farer, koum ehón modot gorí yar bútore holom loi, zuban loi, fucá loi, woktor uore, time or uore, cis ín loi modot gorér de óile sábaye keram ókkolor nani to noór. Keéngorí ARSA duwá ducmon loi maribó. Te ítalla añár buzonot mare, ba íbar hotá mutafik, ARSA fura hissá loiyé de, íbar mare military enti. Kiyólla ARSA bála choice goijje, añár opinion. Mogottí hókumot nai, kanun nai, Mogottí dec nai, Mogottí dec nai, Mog táke de gín har decót? Tuáñra añárar zobinot military loi mili tuáñra añárattú hári loiyé de zobin ínot táke de. Noóile Mogor zobin buli Mogore hoitó hoó. Lekin tara kuwot dahái, zulum dahái, military takot dahái, añára onorattú hári loi félai de. Kiyólla? Roconor sáte hoilé tuñí dai nodiyum, tuáñr zobin edde añár gór. Mari baze, zolai baze loiyé de óile fadde. Nobuzó? Iyá ARSA choice kiyólla goijje? ARSA ttú kuwot zorurot. ARSA r zibá niki Abu Ammar Jununi duiyán hotá hoiyé. Ekkán hotá hoiyé de ki? Hoó de añára, tuáñra añárar loiyóre join ó, tuáñrare añára zu gorí diyum, añárattú alhamdulillah, endilla endilla jinis ókkol, kuwot ókkol asé, tuáñrare ín loiyóre añára toiyar gorí diyum. Tuáñra aiyó, tuáñra miló, buzá zar. Yíanor mare faida óiye ítarar. Agor zodi Mog loi zodi milito, faida óito no. Zendilla RSO re kala bento goijje, héndilla kala bento goitto. Agor zodi ARSA zodi tarar loi zodi milito, yá 9 bosóror agottú mili faito. ARSA íba hók jomaat Rohingyar koumor bútore. Lekin ARSA r bútore yó dui tin rokomor manúic asé. ARSA r bútore yó dui tin rokomor manúic asé. Elomdari asé, be-elom yó asé, endilla mane ki oinno nam no dórer, kafer hoilé hoó. Mar báiyain ól, héndilla hárkot, cuguli hárkot, dalal, héndilla mane ki tabbek ól asé. ARSA r bútore, zínoré añí kafer kiyólla no hoóir, zíne ARSA r nam di házar házar zan loiyé. RSO yó zedún zan loiyé, ARSA r uore tuli diyé, ARSA r yó hodún nojowan ókkol, koumor main ókkol, koumor nojowan ókkol, boinain ókkolor bodola loibo hoi goillé, adiya nizor koumore tara fura felaiyé. Ar hozorot ól gom gorí amol goijjó party gín. Koum confuse ói táke, cis ín buzí no farer koume. Onorare ín hánna cún time borbad gorí de no báiyain ól. Añí buzí de añáttu boro somojdar onora, añáttu boro buzó onora. Mar báiyain ól, bekazar time borbad no goríba. Hóbor, massa bazaror nani, onorare hoi félai añí. Hóbor, dókabaz, bewafa, endilla mane ki jhut, misá, misá, misár moidan, misár platform, social media. Mar báiyain ól, bana banai hotá ókkol fúnor, aziya hodún channel ókkol asé, oinno koumor, oinno zator, fúnor, Bangladecor mesal loi loi zargói, Rohingyar háñs háñs channel ókkolor mesal loi loi zargói. Tuñí diba, tuáñr fokkottú hotá óibo, ubaye dibo, íbar fokkottú hotá óibo. Lekin Rohingya Islamic Knowledge channel íbar mare honíkkar pressure no solibo, honíkka foicá diyóre order gorí no faribo, alhamdulillah. Wallah gorí hoóidde, ó zator kosóm háiyore hoóir, sirif malikore razi goríbillá nizor koumor zimmadari buzíyore, onorar muúntu rait din ín mane ki Allar waste hoóidde ó báiyain ól. Hár hotát mare hoói, sóigan loiba, goltigan añár muk borabor mari zaiba goi. Onora buzí faijjó buli acá gorír, endilla behétorin video ókkol onora continue zodi faito mone hoó de óile, onora yar agor video ekbar zai saiba, duibar zai saiba, onora buzí fariba. Onorattú sóiyi lage de óile, channel ibá na sóiyi, yáto sóiyi no de óile, zaiba goi, sóiyi lage de óile, Allar waste subscribe gorí rakíba. Ehón añára buzí, part yián clear goríyore buzí aguti. ARSA military loiyore join ói giyói. Join óiye de yián mare ARSA r faida óiye. Tarár Abu Ammar Jununi ki hoiye, tuáñra aiyó, tuáñra añárar loi milo, tuáñrare añára bondobos gorí diyum. Añára alhamdulillah training di, házaror uore. Házaror uore training ot mara asé buli hoór. Toi yián mare aziya tará Mog bagir inti zodi join óito, aziya 9 bosór tarattú forbac háça no foitto, jongoli zindigi gorá no foitto, pahari zindigi gorá no foitto. Aziya mucáre hábai, endilla mane ki talwar sára zobinot mare aziya edún kurbani don no foitto. Itarar sini faijje, itara zehón Allah subhanahu wa taalar gulam boni giyói, Allah pake tarare hár ekkán jinis tarar amiror zehénor mare dhali der. Mor bái ókkol, ARSA r bútore tin kisima manúic, elomdar, héndilla be elom, héndilla mane ki kafer. Zin kotol gorer in to kafer, in kengori mumin óibo? Mor bái ókkol, to ARSA Mog bagi loiyore join no, yián gom gorí buziba hotá, Mog bagi loiyore join no, ARSA saito Mog bagi loi join, 9 bosóror aguti, 9 years ago. Faitto ki no faitto? Faitto. Lekin join no. Kiyólla? Mog bagittú dec nai, Mog bagittú hono kuwot nai. Mor bái ókkol, tarar zin department ókkol military r bútore hissá loiye, héndilla sekké ókkol zin niki base ókkol asé, tai nai tong zin niki one, two, three, four, héndilla base ókkolor mare tarare zimmadari diye. Lekin kél bodoli di félaiyé Allah taalaye. ARSA zehón military loiyore join ói giyói, Mogor hákikotore zani giyói, yiánolla Buzidhongot Mongdot mare ARSA r fokkótti tuáñrar fuain ARSA t goille de óile tuáñra añárare zanaiba, no zano de óile añára dórat fore de óile tuáñrare zane fura felaiyum, yáto military t goille de óile tuáñra añárare zanaiba, ar ARSA r fuain aiyé de óile tuáñra añárare zanaiba. Mog bagi kiyólla perecan ói giyói de? Mog bagi military re zeddúr no dhora, yáttu boro 10 guna dhora dibo de ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Hafez Ataullah sáfore Mog gura lótik juwan, juwan lótik bura, mailafain lótik, mane ki, bura foijjonto fottí zone bála gorí sine. Ar ítara sine Islamor tarik, Islam zan de de yiánore no báfe de yián ítara sine. Islame zan kengori lom fore de, zan hon zagat lom fore de yián ítara sine. Mor bái ókkol, zeddúr Min Aung Hlaing ore no dhora, yáttu boro bec ARSA re dhora. Huiyót mare Mog fok ói giyói de, Mog kiyólla perecan ói giyói de. ARSA ibá zedin military loi mili giyói, ARSA r zimmadar zibá asé, Hafez Ataullah sábe ki hoiye? Añárar ducmon to añára military r bútore táijji. Eçé to military to nai, military r bútore zin uniform finné in to beggún Mog. Zulum to añárar maa boinore Moge gorer de. Toi añáratte rasta ar nai. Yián mare buzá zar de, íba join ói giyói military loiyore. Íba join no loiye, íba team ókkol join óiye. Zedún ítara mane ki faida faiye ei mamala ibát mare. Lekin kuccu zan giyé, thík asé, zan no zaibo ki? Añára kena sára diyanore, Filistinor uzu diyore sai. Gazar uzu di sai, ARSA r bútore yó fottí zon bála buri no hoór, ARSA r bútore bála yó asé, hóraf yó asé. Mor bái ókkol, yián yó onorattú buzán foribó. Kiyólla? Rohingya zuban hoór. Rohingya zuban hoiyé buli ibá original Rohingya kengori hoiyó nai. Ibár bútore to koumor dorod nai, wotonor dorod to nai. Lekin ARSA r bútore yó uniform finné buli ibáre kengori ARSA buli hoiyó. Añáttu zasai san foribó, tahkik gorí san foribó. Ehónor halotot zulum sobse ziyada, beggúnottu boro bec hone gorer? Kon hé? RSO. Zibá niki kemor bútore sontorasir group, zibá begairot group, zibá mane ki crime goraiyar bútore, criminalor bútore terrorist group. Januar no de óile onora comment ot liki aiba, RSO hoó de group ibá. Insane insanor harkot gore de, januare insanor harkot no gore. Januare insanor harkot zodi gorito, januar januar zun no zaito, beyadobi maf goijjo onora. Mazi no sinito, aziya insane kengori januaror harkot goribo, RSO ibá kengori ere insan óibo, sathinga januarttú boro obottor, zindala gori zulum ókkol goijje kemot mare, hodugun masum masum bacca ókkol fura felaiye, e goddar, kafer, munafik, fasik, fajer, e group ibá. Lekin RSO r bútore gom gom woli ókkol asé, gom gom mastor ókkol asé, gom gom siyasotdar ókkol asé. Zigin ehón mojburan yar age hissa loi de hísafe, ikká yó hoi no farer, ikká yó hoi no farer, mojburan dóijja dóri boi táke. Tara buzibo añí ki hoir. Lekin mor bái ókkol, goda háliya hoiyi, gulami zindigi, azadi zindigi. Azad. Alhamdulillah. Honikka thiañ di no solar añáre ede channel ibát mare. Tuñí thiañ diyo, tuáñr inti hoiyum uba thiañ di. Lekin oinno channelor babote añí hoi no fari. Añár gán añí hoiddi. Añár opinion, alhamdulillah. Añí azadi zindigire fosón gorí di. Azadi añár koum azad ó fottí ezzon. Añí uga no hoiyum de ke foicá hama. Pakistanot mara ezzon asé, US ot zai bade goribore raite dine galagali gore. Gorib ó, hode ó gorib ókkol, begairot ókkol, zedún galagali gore. Lekin ite otonot hoi faribo goribore gail de dite. Ite zedin suk dunuwa bon ói zaibo goi, bore faita zohón sukor ware di felaibo, bujjol dunuwa zohón bon gori felaibo, tar family member zohón handibo, héton mare ite goijje de yián sóiyi ne golot, juwab itar muúntu ai dibo. Tale goribor jozba loi no kélaiyum mor báin ól. Yar fore añára zai, hotá buzí sai, ehón añára hotá ki hoiyé de ehón onoráre añí. Lekin RSO hoódde ibá aziya zulum gorédde koumore 40, 45 bosór foijjonto mor báin ól. Kengori zulum gorér, hotor bar zulum gorédde mozlum inore. Hocé haiya koum, añárar uggwá almost zulum háiye raiccé de uggwá koum. Hodún maa boin ókkolore duniyattú fura felaiyé, aziya tará nize bolakkar gorí dahádde óile, kuffar ekela bolakkar no goríbo mor báin ól. Aziya e RSO ye aziya Mog loiyóre miledde, aziya tono noiyé, hotá tono Mogor fúañti tákiyóre training uddá loiyé de no ni yar agoti. ARSA-r yó hótom goitto saiyé tará, ARSA-r bútore zedún fuain ókkol gola diyé tarár boro boro goddar ókkol, mor báin ól. Ítalla mor báin ól, awam zodi agar goddari goré de óile, ki ó de mor báin ól, dhahañt bone de. Awam zodi agar zodi goddari goré de óile, dhahañt bone de. Alem zodi goddari goré de óile, zalem boni zagói. Zalemor power beci mor báin ól. Gundar dhahañtor power beci no, dhahañt ó de ibá uggwá songothon group. Zalem hoó de ibá sorkar mor báin ól. Israel, Borma, indikor Kashmir, onora dikor India. Lekin mor báin ól, ehón e RSA ye tarár commander e hotá yián clear hoi diyé, ó mor báin ól, añárar president bonibálla aiccé de no. Tuáñra aiyó, tuáñra ziyán só yián goró, añára seref hádem, añára Allaré razi gorí kobor ere banaibálla aiccé de. Yattú boro cúndor hotá hoiya asé honnúa. Tará háte gúte sai bade Mogor indi join óito hoódde né, Mogor indi join óito yar age join ói no faitto né 9 bosór. Lekin e RSA join hointú óiye, military indi óiye. Yián mare beci báinde buzí no fare, tarár faida beca óiye, beca beci faida óiye. Lekin zan giyé añárattú beci beci zan giyé, APSC song song óiye. Lekin zaiyé deri, in zaya no óibo báiyain ól. In zaya no óibo, lekin ekkán hotá likí rakó onora. E RSA zendilla niki kuwot banaiyé, endilla dawot yar age no de, tuáñra añárar loi milo, hátiyar tuáñrare diyum, hotá yián no hoó. Ebar mare hátiyar tuáñrare diyum, tuáñralla buriyóre ducmonottú zaiyóre ki goijjé, cisiginore kelet goijjé. Nizor zanor uore hótara tákonor fore tará hoiyó fare taráre fura felaibo de yián. Tarfore yó tará zeddúr fare eddúr zan yó diyé, ódode ducmone. Te toi hore honodin meçá no óibo, military yó honodin bála no óibo mor báin ól, Mog yó honodin Rohingya loi bála no óibo. Zedún Moge zulum goijjé, hédun zulum military ye no gore ó báiyain ól. Yián gom gorí añára buzíyon hozrot ól, mor pordanocin maa hal ól. Ehón e RSA ye group ibát mare goli, zendún kuwot zuraiyé, e zuraiyé de yiánolla buri open yián elan goijjé de, tuáñra aiyó, tuáñrare añára muhaiya gorí diyum, tuáñrare añárattú asé de cisin diyum, Allah taala añárare kuwot diyé. Yián mare buzá zar ó báiyain ól, hoçé sorkar, hoçé Mog, Mogottú honó sorkar nai, Mogottú honó dec nai, asé de dec ziyán asé, yián to tuáñra añárar mor báiyain ól. Lekin yián mare asól hotá buzán fore de ki, Moge to dec, tará Butidong kobza goijjé buri hoór, Mongdo kobza goijjé buri hoór. Zendilla niki Hamase Israilore marer, hár ekkán maror bodola mare Israile ki gorer, accept gorer. Ói añárar manúic edún moijjé, añárar manúic edún gaiyel óiye, falana din, falana thaimot, añára zaga yián añárattú hári loi felaiyé, yián elan gore hone sorkare. Lekin Moge elan gorer de ki añára dec kobza goijjí, añára mane ki Borma yó loi felaiyí, añára mane ki Mongdo yó loi felaiyí, Butidong yó loi felaiyí. Lekin yián Bormar hókumotor torfottú elan no gore. Buzá zar de ki, yián óilde tará nize elan goijjé de. Hoçé sangathan, hoçé hukmaran, mor báiyain ól, hoçé Min Aung Hlaing, hoçé mane ki sangathan Mog. Itba zodi agar zodi e RSA óito, aziya hókumot loire thakra di faitto. Kiyólla uba mumen, un kafer. Itiyó kafer, utiyó kafer, duni zonor dormiyanor mare hone faida tuille, e RSA ye faida tuille. Faida har óiye, e RSA r óiye. E RSA r mare zodi fuain zodi join ódde óile faida har? Koumor. Zin join óibo tarar faida. To buzá zar mor báiyain ól, party yián mane kúlasa hotá onorare buzáito saidde ki, e RSA nizor motolobillai, nizor mofatollai, nizor koumor mofatollai, kuwot banabillai jinis ókkol zedún tarattú lager, hédún Allah taala tarare muhaiya gorí di, Romzan lóti tarare kurbani ókkol loiyé, tarattú mani zaá zaá kurbani lom foijjé loiyé, tara sobor goijjé, cisín omar Allah taala tarare ki goijjé, ódode inor bodola diyé, héçe bútore 7 din, 4 din, 5 din, 3 din, hoçé hána, hoçé faní, héndilla Romzanor ruza uddá dóri no fare thaimor uore, héndilla mani ki Idor nomaz uddá fori no fare tara, kodoror rait tarattú hondilla gorí giyé goi, tara hoidde no fare, ek ek minit, ek ek sekend hondilla gorí guzara goijjé. Hár ekkán jinisor mazé إن الله مع الصابرين. Allah subhanahu wa taala tarare ki goijjé? Kamiyabi goijjé. Hár ekkán jinis Allah pake tarare malamal gorí diyé. Mor báin ól, noóile só, tuáñra tarattú honó ekkán bondobos nai, honó ilacor zaga nai, honó ekkán cis nai, faijjé zaga háli gorí di félaiye, tara hána loi, ilac loi, Allah taala tarare modot goijjé ki no gore? Mor báin ól, lekin yián mare faida, fura koumor faida. Kiyólla Mog bagir loi join óito, Mog bagiye saádde yián be goríto de. Ya zehón, ehón military enti kuwot zura faijjé de yián mare faida, añára onorar faida. Mor báin ól, no buzó, yián mare ehón añárattú 50% foijjonto kuwot háre don foribó? ARSA re. Toi bade, ite to elan goijjé, te kobza goijjé hoi Mongdo Butidong, lekin sorkare elan no gore. Mongdo Butidong Moge kobza goijjé de yián. Lekin ARSA alhamdulillah, Allah pakor borosa loiyére tara aij foijjonto asé, yián boro hotá ó báiyain ól. Aijjó honó añárar koumor bútore edún tonzim uiththé, honó uggwá thori tái no fare, thoki tái no fare zaga yián mare. Tiki táke faron hoddin possible no báiyain ól, Allah zare kobul gore te tái fare de. Ibar hotá onora só, hondilla cúndoijja gorí dawot der. Ehónor boktot mare Mog ókkole hár ekkán zagat mare bondobos goijjé, añárattú sirif ARSA uggwá tolere asé de, naingere nai. Naingere nai añárar bútore, naingere beci important añárattú. Lekin iín Allah taala eke diger, eke diger añárare saccai ókkol zana der, samme ani der. Añára buzíbilla kucíc no gorí de óile añára buzí no fariyum. Toi ehón añárattú buzán forede ó báiyain ól, ARSA re añára fottí zonottú sáhabaye keram ókkolor nani ki gorán foribó? Thóp gorán foribó. Allah pakor hókum mutabik zedún halali asé, halali be thóp gorán foribó. Ar Allar waste be gorán foribó de fottí zonottú añárattú kuwot banan foribó ARSA re. Ehón ARSA ttú hátiyaror zorurot, hátiyar Allah taala tarare di félaiye, ehón añárattú, tarattú ehón manúic zorurot. Agar dec no lage de óile osubida nai. Tuñí fusár uddá no goijjó. Dec lage de óile, noóile tuñí ki goró? Jan do, noóile mal do. Allah diyé de jan, Allah diyé de mal, Allar rastar mare Allah pake soda gor. Aiyó añár rastar mare nilo tuáñra, difa goró. Aijja añára dini honó ekkán part open yián gorí fari né? Kiyólla no fari de? Añárattú zobin nai de ítalla. Ín Moge zeén niki hala hata ta diyañ ókkol hoór, tara fain goijjé, tara kobza goijjé, lekin Bormar sorkare zedin hoibó, hédin biccác gorim de añára. Lekin Bormar hókumotor motolob yián óiye de ki, tara kobza goijjé buli hoi faribó. Any time, any second, aiyóre bisai dit fare. Honó osubida nai Bormar hókumotottú. Toi cis yián añára clear goríyum mor báiyain ól. Ehón añára mani ki part arekkán mare zaiyum, yián mare almost lamba ói giyé goi part yián. Toi hósusan ARSA r hákikotore zanibálla fottí zone kucíc gorí. Yar age mon goilleyó, muhábbot goilleyó, sóiyi edde golotore Allah taala akkol diyé forók goríballai, januarore akkol no de de, toi añára mani ki ARSA r nani januar no boniyum, insán boniyum. Kiyólla ARSA r hárkot ókkol dikór kemor bútore hondilla hárkot ókkol gorédde. Mor báiyain ól, Allah taala buzíballa toufik douk. Toi fottí zon ARSA r bútore cúmar óiballai onora aguti mocuwara goró, báfa sinta goró, zará foicá loi modot gorí faro, foicá loi modot goró, ar mani ki zará jan di faro, jan loiyóre modot goró, ar ze niki baáre siyasotdar ókkol asó, boro boro activist ókkol asó, elomdar ókkol asó, onora ekkán platform ot mara aniyóre koumore jurabilla kucíc goró. Toi sóiyi edde golot ehón koumor muúntu aigiyé goi, añára zodi sóiyi edde golotor fisali fori dóile, añárar koum aste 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 furai zaibói goi. Toi yiánolla buriyóre tuáñr kena yián tuáñr fuaye lai dibo, tuáñr fua zaiba de tuáñr natiye lai dibo. Toi yián añára zodi hótom no gorí dóile yá, añára honódin ki no óiyum, kamiyabi no óiyum. Ítalla naingere añáratte asé, tonere asé, naingere nai. Naingere añárar bútore gorédde egin óiye de, ziínor bútore Allar hókum asé, zeddúr táham foitó héddur nai, ar zeddúr Rosúl sallallahu alaihi wasallamor torika táham foitó héddur torika nai. Toi índilla maincé zodi naingere gorédde óile, ham óibo né? Ham to no óibo. Naingere gorí faredde, okat diyé de, kuwot diyé de, índilla manúic hámoc ói boi táke. Ínoré dawot didde, hósusan nai. Onora ekkána sára hárkot goró. Alhamdulillah, ar alem, mastor, daktor, fottí zon zorurot añáratte. Ibán mara añára faijja no saiyum, rong no saiyum, mane ki, compare no goríyum, gorib edde fucá ala, elomdar be elom, añára cis ín mara ehón añára zodi agor zodi naingere zodi create gorí faijjí dóile, yián añárar koumolla faida óibo yián. Toi yar buzanor mare yiánolla buriyóre ARSA ye military loiyóre ekkána sára, lal miçá diyé deriya. Toi jinis hásil goríbille, toi tara jinis hásil goijjé, tarar moksod yián. Tuñí edde annani tara boiyóre saádde no uá. Tara to zaga yián mare tuñí edde annani one time olla to no, ekkuare jan asé fan foijjonto tara zaga yián. Toi tara te tara kuwa zoran no foribó né. Toi tara sóiyi rasta choice goijjé né, golot rasta choice goijjé, yián tuáñra comment ot mare hoi aiba. Mor bái ókkol. Toi mamala yián mare fura rasta faida har ARSA r. Kiyólla ARSA nizor koumor loi uiththé de. Lekin ARSA r bútore asé sontorasi ókkol, ziín ódde mar hár, hakikot ódde zahér ói zargói. Mor bái ókkol, yiánot mare Mog fok ói giyé de cis yiánot mare. Rohingyar fuain ARSA t goillé de, íñottí lotik ítara fok ói giyé goi, military t goillé de íñottí lotik. Te Moge ar no farir rasta ibá uggúa asé de ítara koupiyok goitto saide, kuare lomua preprok piyok goitto saide, lekin kamiyabi no. Onora tará deki ARSA nizam mari táibo Mog bagi ebong da bútore. Aijjó to elan no gore Bormar hókumote. Te ze jinis ókkol ítara faiyé, ze jinis ókkol Mogottú faiyé, military ttú faiyé, Mogore to mari loiyé de, military to no mariyóre loiyé de. Hé, bes háli gorí gorí di zaigói de boktot mare, Mog loi zin mamala óiye, beggún ítara kobza goijjé de re. Toi óito fare mamala ibá mare, Mog ehón sare mikkati kuwot banabilla kucíc goríbo. Ítalla Bangladecóti Kokelingga tara fuain ókkol diradde Mogore, e Rohingyar fuain inore estemal gorí, Rohingyar fuain eddok fura felaibo, agor fuain inore 1 lak tiya dóre no de dóile, fuain inor kuwot hoçé join dibo, ARSA t mare join dibo. Yíanolla buli ore Moge plan ibá. Kiyólla ítara to jongolor zibá niki background asé, ARSA, ibáre to saf gorí no fare, tara to héçe asé de, to tarar sor ókkol, tarar bái ókkol, tarar bonai ókkol, boindi ezi diye, ítara na, di félai buli faiyé de, ARSA ke free dibo niki? ARSA zimmadar ekkuare kosom háiye noni? Eh? Yián añára buzá zar noni? Allah taala buzibilla toufik dok koumore, mor bái ókkol. Toi dusra part ot mare incállah baki hotá hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.